Itusa Marie. Katulugo na kay Itusa. Dali na kam ta kay daddy Itusa. Itusa, come here. Nagili, dili mo mag-away ha. Itusa. Come here. Come here. Come. Dali kay daddy, dali. Katulugo na siya oh, magkiat pa siya oh. Dali na, dali na. Magkiat ka pa nga, katulugon ka na ha. Katulugon na siya oh. Dali na sa bed Itusa, dali na. Magdula ka pa ha, gabiin na oh. Dali na, come here. Come here. Puyo ka ra. Max, dili mangaway Max. Dili Max. Dili awayon si Mimi. Maxi. Bad ng mangaway ha. Maxi. Dili mangaway ha. Behave lang Max. Behave lang Max. Max, no. Salem, dili mo magaway Salem ha. Mag-aaway pa silang dua oh. Down, down Salem, come Salem. Salem. Salem, come here. Come dito, come here. Come dito sa bed, dali. Come here. Mag-aaway pa siya oh. Come here na din na. Dali na Salem. Salem. Mamaw, dali maw. Puyo. Kiat ha. Magpuno na ko kambras akong tiil sa imo ha. Kapitim kiat ha. Bihi ba? Naguba na inyong dulaan o kay giguba ni Adi. Palitan magdulaan, isa ra ka adlaw sa inyo ha. Sira. Sira, come here dali. Dali na dali. Come here. Come here Sira. Sira. Come here. Sira. Yung muta si Sira kara oh. Limpyuhan na to yung muta. Dali na Salim. Babungol-bungol ka lang tawagon Salim ha. Kitambalan ako si Ate P. Narami kan kakara ha. Mama.